العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا قيم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم حضرة أشرف الفسرين على حضرة عبد وحضرة الشيخ وقدر عجلا ولا حضرة الشيخ محمد سلمان المدين حضرة الشيخ عشان عبد الله بن جريم ولا حضرة الشيخ عشان أنوار بن اسماعيل البنجري ولا حضرة الشيخ ومن بدل بنجري ولما شاءنا معلمنا وزوجتهم وذريتهم الله يغفر لنا يرحمهم وإن درجاتهم الجنة ويمعون بأسرهم وأنوارهم وعلومهم بدين الدنيا الآخرة ربنا اهد بنا وأمنا ولأمنا ولأمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجدتنا ولأبوي جميع بلدنا المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويولي درجاتهم بالجنة وعلى نيتنا الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والغنى والموت الإسلام بلا محنة لم تهدي من جيسنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Orang yang berakal itu dikatakan adalah orang yang apabila urusannya masalah akhirat atau masalah nang kekal urusannya atau nang urusan itu lawan Allah atau lawan Rasulnya itu inya lebih bergairah, lebih senang, lebih semangat mengerjakan akan pekerjaan yang ada hubungannya lawan Allah dan Rasulnya atau urusan agama. Bima huwa yakna katimbang masalah nang ujung-ujungnya kada ingat lawan Allah dan Rasulnya atau dunia. Yang maksud dunia ini apabila ingat kada ingat lawan Allah dan Rasulnya maka dihitung dunia. Apabila ingat lawan Allah dan Rasulnya sekalipun gawian dunia dihitung gawian nang kakal atau gawian akhirat yang ada hubungannya dengan Allah. Contoh orang keluar pada rumah karena mencari nafkah, itu kan perintah Allah dan perintah Rasulnya, itu dihitung sebagai gawian akhirat juga. Asal ingat itu perintah Allah dan perintah Rasulnya. Dan selama daripada mereka bahwasanya jika Allah menuntut hamba itu akan segala ahwal yang baqa, menuntut hamba itu akan segala ahwal yang fana dan terhenti, serta kesakitannya daripada dunia tadi atau yang fana, yang syahir yaitu mentah kita menyatakan atasnya ketiadaan akal. Apabila orang apabila urusan dunia inya semangat, maka orang itu pada berakal. Artinya nang urusan dunia nang ujung-ujung maka ingat lawan Allah, senang hati, maka dikatakan kada bakal. Apa jenis kamarnya sudah dijelaskan. Nangaran nang barang nang panah atau dunia. Hari ini berduit, hari ini diulanjakan, hari ini jual, duka cita. Hari ini pegawai, kulik pegawai, dapat duit umpama 1.000, imbas 1.000 di rumah dibawa belanja, pegawai seharianan dibawa belanja, kurang nilai duit tadi, imbas nilai duit kurang, ini hati sudah sedih dah, berikit, habis nang ditukarakan tadi dimakan habis jual, duit sisa habis jual, akhirnya nang tertinggal apa? Duka cita sedih karena kehilangan.
apabila ujazirin orang apabila urusan dunia inya senang, sedangkan inya tahu urusan dunia apabila kada ingat lawan Allah, kada hubungan lawan Allah dan Rasulnya, maka itu dikatakan sesuatu nang panah. Nang panah ini artinya hari ini ada, bisa kada ada. Maka orang itu dikatakan kada bakal. Betul. Dan berkata pula, wajib bakal bertambah pada kelupacitan apabila ketiadaan daripada dunia, dan kami dan kaya pada dunia itu adalah fakir, dan orang mulia itu pada dunia adalah orang yang hina. Kemarin sini dijelaskan bahwasanya orang yang kaya di dunia, kaya melihat kita melihat mata orang itu kaya, harta banyak, duit banyak, usaha banyak pada urusan dunia, padahal orang itu yang kita anggap kaya tau, padahal inya fakir. Buktinya inya serta kekurangan kan ada cukup-cukupnya, sudah berduit hendak berduit lah lagi. Ujar kita kaya, sugihnya banyak harta, padahal makin inya banyak makin banyak hartanya inya makin banyak jual keperluan, makin banyak keperluan berarti inya ini miskin. Melihat mata kita menarainya sugih, banyak bisi ini, banyak bisi ini, banyak bisi kawian, padahal ini banyak bisa harta itu kan ada nama ngeridit mobil kan menceakan duitnya pulang rumah gonol, umpama mencarikan listrik gonol juga kadang apa lihat kita pak nyaman badannya sehat itu berduit kaya dia ujar nyawa nang si kaya ini bilang merantan. Kita melihat dari luar aja orang tuh nyaman, padahal dari dalam mumuk ada seorang nang mumuk. Seorang mumuk ada dimakan sudah tuntung makan guling malam apa deh, mau esok bangun lagi masih ada umur pegawai pulang udah gitu. Kalau bubuhan nang ujar kita kaya malam jam 2 hanya guling. Bang, kalau ada maling takutan kalau hilangnya seorang mencari duit juga benar. Malam pulang maling ikut aneh mesti TV diangkatnya, kreditan TV belum lunas, kendaraan mobil dan lain sebagainya barataan belum lunas, masih mencari duitnya. Kaya lah, ada kaya palihat ika manarai si anu tuh banyak besi urusan dunia, sesuatu yang panah itu seperti urusan dunia atau harta dunia itu panah namanya. Hari ini ada esok habis, itu tuh panah. Hari ini baik esok rusak, panah juga katanya. Hari ini baik, hari ini buka esok buruk, panah katanya. Contoh besi rupiah hari ini hanya nukar seminggu buruk sudah, jadi pakai. Itu masalahnya. Jadi ujian orang bakal inya melihat orang nang sugih itu pada panjang matanya, sebenarnya orang nang sugih itu fakir, kekurangan, kada ada sifat kayanya. Bujur aja kendaraan 5, 10 basic, tapi bang kreditannya bilang karena lunasnya belum lunas juga, ganti oleh sebulan 5 aja kan 500 ya. Setahun bayar pajak kali 5 aja berapa? Pokoknya kepala kan bapak lihat tadi kaya, padahal kada kaya. Dan orang yang mulia di negeri dunia itu sebenarnya orang itu adalah hakirun, hina, bapangkat, pejabat,
ada bisi jabatan, ada bisi pangkat, palehat kita inya mulia, bah mun dapat di orang bapak, mun dapat hormat orang, mun dapat tunduk orang, palehat mata, padahal dinya itu hina, kenapa jadi hina? Jadi sasuruhan orang, bah ikam jadi lurah aja dah, ikam jadi lurah. Ada laporan Pak, banyu sungai di Karok Sadang, mendapat laporan tadi, kan? Berarti disuruh orang mengarok sungai, berpikir lurahnya mencari jalurnya lain. Artinya kurang angkat itu hina, jadi sesuruhan orang, kebanyakan bebannya apa? Ada kalanya beban urusan pemerintahan, ada kalanya beban urusan masyarakat kadang gampang. Jadi orang mulia di dunia hina, orang kaya fakir. Nah itu jadi jangan-jangan artinya tuh cuma kaya dan mulia ini adalah dunia. Tapi masalah mencari duit disuruh. Nah itu disuruh. Ada ini kaya, nah disuruh. Kalau awak kaya, tapi bilang kaya ya kayak itu bang sudah hukumnya. Jika nak kaya aja bilang susah juga pikir, apalagi nak kaya. Mencari duit itu perlu gitu ya. Kenapa? Karena dengan duit ini seluruh permasalahan bisa dicarikan solusinya dengan duit. Orang mati pakai duit, orang lahir pakai duit. Wah ini aja lahir 3,5 juta klinik, mati pulang 5 juta. Kalau tabuk kuburnya, dan kapan-kapannya toki payah itu selalu diputus ikut 5 juta sudah. Makawinan makinnya 50 adalah nang kada duit. Nah jadi perlu dicari duit itu, perlu duit itu. Cuma dari perlunya ya kayak itu. Di sini kan mengesahkan orang yang kaya di dunia itu sebenarnya pada panjang mata orang nang kakurangan. Orang nang mulia pada panjang mata inya mulia pangkat, padahal sebenarnya orang itu hina. Maka banyak diurus jadi keseluruhan guring ganda, banyak pikiran. Orang yang miskin di dunia sebenarnya inya kaya. Orang miskin di dunia, bah nanti gawe ke dada, berarti sugih. Ada uyuh awaknya. Yang ini sugih tadi lah kaya, tapi jam 8 turun pada rumah, jam 10 balik, hari-hari tak, hari-hari pulang balik sampai sebulan, aduh babi ini pulang ya. Ya lo kodok, berencek deh. Kan kayak itu dulu ceritanya nanti. Orang yang miskin di dunia sebenarnya punya kaya, bisa. Amuninya paham, amun kada paham, tadi. Kenapa jadi kayanya? Mbak, katanya banyak yang digawi. Orang kaya banyak gawian kalau urusan bisnis ini dan itu. Kok orang miskin adalah nanti gawe duduk, ada gawian pegawai, kadang digawe nganggur. Artinya katanya banyak usaha, katanya banyak haulan, katanya banyak pikiran, berarti dalamnya. Tapi ada tapinya, jangan mengeluh dan jangan mahayal. Itu yang syaratnya. Amal mengeluh, ya Allah, ya aku ni hendak jual sugih, nah itu mengeluh orangnya. Ujar Tuhan mau nikah hendak sugih apa lu Tuhan? Sugih dunia. Namun hendak sugih dunia mencari bujur kalau perlu kurang nih siang 12 jam, seorang 24
jam dan berguguringan lagi mau aja Tuhan suke nang digawi pulang ya Tuhan jangan sabuting 10 di pokok rumah menjual bensin di higanya pulang menjual gas siang mau ojek tapi lagi mati kada nanti anak sugi mati uyo kan maksudnya jadi nama nyaman nama miskin juga nang nyaman itu ya orang miskin ada tapi pegawainya pegawai gawalannya ada lagi gawinya no berjalan kadang minyaknya ada di rumah aja artinya merasa cuk tapi biasa jangan mengeluh jadi orang miskin itu sebenarnya sugih orang fakir sugih juga orang kaya fakir orang mulia hina coba orang kada berpangkat mulia tak kenapa jadi orang kada berpangkat tuh mulia mbah inya kada menerima laporan apabila kada menerima laporan berarti pacangan kada boy pikiran kada puyo ini kada puyo urusan seorang aja nang tegawi itu orang miskin kalanya tapi kaya tapi asal punya miskin mengeluh bahkan pada orang kaya bahkan pada orang kaya nah jadi orang miskin sama mengeluh uyuh benar 2 kali uyuh itu dan kata Sahal radhiyallahu ta'ala bermula bagi orang yang beramal itu 1000 nama dan bagi tiap-tiap satu nama daripadanya itu 1000 nama dan awal tiap-tiap nama daripadanya itu meninggalkan dunia arti meninggalkan dunia itu apa orang hidup di dunia tapi dalam hatinya dunia kada masuk ibarat duit paling parah di kantong kada ada di dalam hati ikam kau lacek ngandak duit dalam hati kecuali kan kau ada dokter minta operasi supaya duit diandak dalam hati artinya kalau tak pikir wajar aja ada manusia ini ada pikiran ada hablum min Allah, ada hablum minan nas. Terkadang kita memandang kepada makhluk, terkadang kita ingat lawan Allah. Itu anggap kita disuruh ingat lawan Allah. Umpama orang sembahyang dari berwudu sampai sembahyang sampai wiridnya anggap man 20 menit. Nah disitu barang nang ingatan pikiran nang lain kada masuk dunia itu nah ada ini dulu lawan awak-awak ada gawian dunia nah imbahnya kena hanya hablum minan nas kita bisa makan kita bisa muntung bisa makan bisa taringan bisa jual taringan tetapal maka kata beb cari duitnya aneh itu tak kadanya nang disuruh ingat nang pada lawasan dua Tuhan itu pada kawan ujar sikit 1 nama dan 1000 nama nang baik itu adalah meninggalkan dunia walaupun orang hidup artinya di dalam hati di dalam pikiran itu paling uyuh banget dalam sembahyang yang wajib lawan wiridnya bayang sunnah nah disitu barang nang pikiran masalah urusan dunia jangan bahing gap itu aja dah 20 menit sewaktu kali 5 kali 2 100 menit sejam 60 menit nah sejam 40 saya itu barang nang dunia kada ada masuk menang tua itu sudah ngadu begamatan toh mau ngurangi menghilangi asalnya nang
sehari semalaman sejam aja dunia jangan diperlihatkan masuk, itu ditambahi sejam 40 menit selama 5 waktu. Namun sudah Tuhan lah dibanyaki mengurang, dikurangnya berarti mau 24 jam itu. Nah urusan dunianya anggap 23 jam atau 22 jam, urusan akhiratnya sejam aja. Nah, sejam banyak dunia tuntung nang sejam nana, sejam itu pun 25 waktu lah, 23 jam gawian dunia, maka guring bakawan bagawin nata sudah Tuhannya dikurangi nata, dibanyaki dikurangi sejam, pulang sejam, dikurangi sejam, dikurangi supaya imbang antara dunia lawan akhir. Itu mentuha mulai anu jangan dulu, apa jagonya nganum jangan mbak nanum, kira ini nganum ini pegawai badan sekalinya juga, iya aja juga. Artinya munang itu dikurangi sejak asalnya nang sembahyang wirid dan lain sebagainya 20 menit ditambahi karena waktu seronganan sejam, sehari pulang bertambah baca Quran, baca salawat, apa kan itu syarat nanggawi seorang bah anak orang ini sejam sudah hilang masalah dunianya 21 jam lagi sisa. Karena pulang makin batuha makin dikurangi artinya itu jangan hati dikurangi ini walaupun seorang pegawai dunia, tapi ingatannya jangan di situ. Nah, itu tahu. Dan setengah daripada mereka jikalau menuntut hamba akan segala keadaan yang panah dan terhenti serta kesakitannya yang syahir, yaitu menuntut akal ketidakan akal yang bangsa nurani. Hanya orang tua hatinya kada jalan tahu aja di sini dunia ini duka cita. Kenapa kita menuntut berhimat dunia ini tahu aja tempat duka cita. Kenapa kita berhimat mengarahkan pikiran, mengarahkan hati, mengarahkan awak supaya kawa marahi dunia. Padahal kan tahu dunia ini tempat duka cita. Ikam bagawi aja habis dunia. Ikam hari ini sehat, esok garing. Kenapa jadi ikam habis-habisan, sedangkan nak ikam gawi untuk habis-habisan itu kadang maulah akal ikam tapaling sudah tahu tempat duka cita. Duka cita entah. Lalu dia sini lagi 144 ya akan lihat dan bersabdalah engkau kepadanya ya ayat 145. Dan barang siapa suka pada nang panah atau urusan dunia atau dunia tadi serta yakin pada dunia itu tadi, maka adalah demikian itu menunjukkan atas terperdayanya. Siapa yang disini nang suka lawan dunia, hati suka ini dalam hati tak, maka terperdaya. Contoh orang guring malam, seorang malam kada tahu guring pikirannya apa nah, kayak apa sekira berduit, kayak apa sekira sugih, kayak apa sekira berharta. Ini nggak terperdaya sudah
Orang guring seorang lingas mata. Nanti pikirkan apa dunia ngarannya. Maka apabila inya suka lawan nang baharu atau nang panah, lawan yakin pula, maka inya tepat daya yakin dikene ujar ikam, ujar akal ikam. Apabila berduit nyaman, apabila sugih nyaman, apabila banyak harta nyaman, ujar ikam dan ujar akal ikam atau ujar nafsu ikam. Lalu malah orang guring seorang lingas bapalik ke kanan kada guring, beherin ke kiri kada guring, batlantang kada guring, parut kanyang kada guring. Nah dipikirkan apa yang pikiran supaya berduit kayak apa? Anak hayal orang nang nyata bagawi hari-hari aja bisa belum tentu duit lagi nang sonang ditilang muara mahayal. Nah lingas mata nang nyata bagawi hari-hari aja belum tentu, apalagi seorang nanti datas tilang mahayal kayaknya. Gimana jalannya duit datang nang bagawi aja bisa tahu tangan. Bagawi orang soalnya apa? Tautang. Kayak apa sejarahnya sampai nang bagawi ini nang tautang? Apalagi yang ini, inya yakin pak tadi, inya yakin lawan urusan tanah yang ini nah. Udah encek, aman berduit nyaman. Apabila sugih nyaman, udah encek nih. Encek ini nyaman lihat, kurang nambah duit. Turun naik pakai mobil, kalau makanan nyaman itu ya encek melihatnya tuh nafsu encek nang kayak itu nafsu enceknya tuh. Lalu malam lingas kayak apa supaya berduit, supaya kayak ini jual ini nyaman ini berduit. Apabila aku berduit aku kayak tujuan kan mahayal usia mati nah tenang kayak itu. Kenapa? Satu wajah ketika orang sakaratul maut, ini sakaratul maut sudah satu wajah di dalam pikiran ini kita timbul satu urusan dunia yang kita pikirkan yang timbul pada pikiran suhul khotimah sudah. Karena sul khotimah berarti pacangan muliknya kepada sesuatu nantinya timbulakan pada waktu sakaratul maut tadi. Kasitunya muliknya nantinya bukan kepada Allah. Makanya orang-orang yang mati sehari 1000 aja nama bawain nambah iman 10 aja, sisanya pak Islam aja. Mati Islam juga, kenapa jadi Islam? Ini sembahyang, berbuat Islam digawinya hari-hari. Tapi pada waktu sakaratul maut ada tak pikir urusan dunia sebutin mah mati begitu. Suhul nah itu tuh suhul khotimah sudah situ. Nak mati apalagi nak hidup nana. Apabila lagi hidup nang kayak itu nak mati gitu juga tau. Lagi hidupnya nama hayal, nanti hayal ini nama urusan dunia. Amun aku berduit nyaman, apa ini nyaman, lingas mata. Orang guring nyaman, seorang galing-galing ada karuan. Itu berarti tempat daya sudah. Tempat dayanya wanita. Ada orang urusan akhirat nang dimikirkan. Ada urusan dunia bang, ini enggak ada apa berpikir hendak masuk surga, kayak apa berpikir sekira para kedua Nabi Muhammad, kayak apa berpikir sekira para lawan Tuhan, ada. Jangannya orang malam ada guring mikirakan, mengatakan Tuhan, mengatakan Nabi, menggawi ajaran, menggawi urusan agama, matakan guring, bagus lah, ini ada guring nah. Tapi ini dipikirkan dunia, kamu lakukan berduit nyaman, si anu itu bang nyaman. Padahal sudah tahu orang yang kaya tadi
Wujud ilmunya adalah akonna ikam. I-nya kaya tapi hina, untunginya pada nyawa. Nyawa hayal warat. Terasa ada. Pukulnya sama. Kan kayak itu tah. Adiknya nanti hayal seorang 2 jam, 3 jam, habis hayal. Ada yang 3 jam, 2 jam anak guringnya nah. Kadang kesok katakan guring apakah dibaca Al-Quran kah ambil yasin nah dan berhati muter guringnya nah guringnya. Tom baca apakah berzikir kah atau baca selawat kah? Ada juga pikiran lain. Ini kata dasar dihimungi masalah dunia. Nah itu nanti kita mulai kita tersalah. Karena kita sudah berkeyakinan dunia itu kekal, padahal jadi dunia ini adalah panah. Kaki panah itu baharu. Ikam aja hari ini sehat, esok siapa tahu memastikan esok kan masih sehat. Kan dunia tak. Apalagi masalah dunia ada orang yang dipikirkan urusan akhirat, dan apabila urusan akhirat atau urusan yang ada lawan Allah atau lawan Rasulnya, senangnya di situ malahan disuruh afrahu, lebih bergairah. Itu tak. Ini ada malam, siang sudah begawi, malah sudah begawi seharianan, malam pulang akal begawi lah. Awak sudah awak seharianan, malam pulang akal sudah begawi nah mahayal. Mahayal. Supaya sugih kayak apa? Segera ini kayak apa? Ya 2 jam 3 jam ini hayalan. Jadi mana iblis bilang, tiupnya belum iblis. Sajure kalamian no hayalan jadi kuring-kuring somanan. Kuring-kuring. Tahu aja nambah duit aja bisa habis kan lagi nanya hayal. Ada orang di sini masalah dibanyakin memikirkan mengisi masalah akhirat atau urusan itu ada hubungannya lawan Allah atau lawan Rasulnya. Ada guring juga mantap bodoh yang sunat kah situ baca Quran kah ada guring juga. Baca Al-Quran kan, baca selawat kan apa? Untuk sedikitnya tuh urusan akhirat ini kata, ya makinnya diperdayanya kan oleh iblis, tiupnya serajur, guliat ditilam, menggarkakan awak boleh, namun orang bakal, kadang guring mencari guring karena mau bodoh sembahyang. Bapak mikirkan dunia, seorang sudah seharian bagawi malam, bapak pikir pulang mana akalnya urusan bagawi siang sudah ada, dah malam urusan guring aja lagi. Ada mau guring juga bodoh, bayang sunat 2 rakaat. Ada mau juga guring baca Quran, ada mau juga baca selawat, apa juga baca apa kasih guring. Jangan salah, apabila nafsu ini pada ya aja dulu belum tentu hayalan. Hayal. Nanti hayalan juga urusan panah, kada nambah haru. Disuruh jadi apabila urusannya itu akhirat maka ikam disuruh senang bergairah, itu nanti banyak ya. Akhirat itu malahan kalau perlu masalah akhirat ini diperbanyak. Aprah lebih senang, lebih gembira, lebih bergairah ketimbang urusan dunia. Sambil meraba ada yang mau jual belum guring manda bodoh bayang sunat kan tuntung udah sunat karena jual dan guring baca Quran salam lamban ada mau jual mengantuk ambil tasbih baca istighfar 100, karena mau jual baca zikir 100, karena mau jual baca selawat 100. Teguring tak pasti teguring. Ada kita urusan dunia dimasukkan ke kepala ini namulah mau pilihnya mbak seorang ini kayaknya damai dimasukkan pikiran
Jangannya pikiran ini pikiran nang seorang hari ini begawi wajar berpikir ini malam sudah waktu istirahat nang pada barang siapa suka kepada nang panak serta yakin itu kan kita ini terkadang yakin namulah yakin dunia ini nyaman karena nafsu kita nambah pandai nafsu kita nafsu ini hendak nyaman jadi nambah pandai namanya katakan dunia itu yakin nyamannya itu nafsu dalam bisi kita nafsu seorang nah jadi kayak seorang juga ini mau jual mau kayak di ilmunya ya tadi mahayal malam nah udah mahayal lah orang masuk suge itu nak dihayal napang iya kan mati dua duitnya kan habis dua kenapa nih memang nyawa pikiran nang wahayal emang hayal Allah kah hayal Nabi kah baca Quran kah ternyata ada dapat ganjaran apabila disini orang itu suka pada nang panah lawan yakin maka orang tadi menunjukkan membuktikan orang itu diperdaya oleh sesuatu nang panah ya dari contoh pegawai esok pegawai ini malam lah kan pegawai esok tua karena pegawai esok dipikirkan malam Oke, musim malam ini mati bertanggung jawab lah. Siapa yang bertanggung jawab? Dirinya wajua, batinnya wajua nama anda kita kayak itu. Lalu disini kata setelah mereka bermula berdaya pada dunia itu yaitu condong kepada zahirnya yang memberi kesukaan dan terperdaya nafsu itu jatuh di dalam dosanya dengan sebab bangkit keinginannya itu tahu. Orang yang terperdaya itu justru pikirannya, hatinya, awaknya, tiga-tiganya. Nah arti terperdaya lawan dunia itu pikirannya ke dunia, awaknya ada pegawai akhirat, hatinya contoh dicontoh malam. Orang pegawai siang lah, nah anggap siang. Malam ada pegawai itu ditilam lah. Awak kayak jadi tilam, kenapa pikiran memikirkan gawe yang hati pulang memikirkan gawe sedangkan bergawe esok sampai gawe kenapa jadi malam ini kan berpikir. Nah itu menunjukkan melambangkan ikam itu tak tipu terperdaya akhirnya ikam siang malam terperdaya dan ditipu dunia. Ikan yang ditipu dunia ada sampai akhirat kada tahu lagi menggawi kada taguring aja kada taguring ya dunia aja kada taguring malam memikirkan gawe esok pegawainya esok kenapa jadi malam ini berpikir memikirkan esok kalau saya memikirkan gawian umur income aja esok tentu adalah siapa nak orang menjamin esok bangun guring masih hidup. Ada usaha jadi menggawian esok aja gawian malam ini mau kada taguring bawa kepada gawian yang membawa kepada akhirat atau kekal. Contoh mata kada taguring bawa wudu sembahyang sunat 2 rakaat itu gawian yang bagus. Awak bergerak ini kada mahaya gawiannya esok awak seorang ditilang lain caranya esok seorang bangun sudah lalu turun awak wajar nanti hayalan itu pulang pikirannya tak kayak esok seorang malamnya esok kalau pegawai iya tak kayak iya malam maka malam ini mikirkan limat kayak pas malam pada terburing darah tingginya
esok bangun banyak mendadak apa namanya jadi rabah darah rendah ada teguring malam hayalan banyak jangannya hayalan yang jadi ini hayalan dunia yang nyata dunia ini nang dunianya nang dihayal nang ada pasti nang pasti aja belum tentu jadi ikam nang bagawi aja belum tentu suge apalagi nang hayal itu aja kaliannya apa yang kamu sini memang hayal lain dikembangkan bagawi ini siang nah wajar aja kan sudah waktu baga ini kadang di malam hari pun ikam memikirkan esok apalagi dalam sembahyang masuk 20 rumah 20 menit sembahyang tak dari nang sunat, nang wajib, bawirid sawaktu 20 menit aja nanti maka nang urusan nang dunia ini dimasukkan juga lalu kan ada terbaca lagi baca dasin ada lagi ada terbaca lagi mahayal aja di ibadah itu mahayalan mahayal sampai sembahyang ambil sunat kurang wajib kurang baca Quran ambil nyahayalan jadi lalu apa-apa nang gawian-gawian ini tasikirnya ini dalam hati itu buat satu aja apabila ikam akhirat dunia kan mau masuk tapi kalau dunia masuk akhirat masuk balahan kadang mau ada dua apabila dunia apabila akhirat jadi menyiasatnya itu seorang dua apabila sudah malam jangan lagi pikirkan aja kalau mau taburin bayang sunat urusan akhirat dapat akhirat tiga ada mobil taburin baca Quran berapa dapat berapa lambat dapat dua urusan akhirat juga ada taburin dua memikir tasbih baca istighfar baca selawat kan mau jual taburin sampai berapa baca macam-macam apa ada baca kan urusan akhirat aja tak pajak makan sampai taburin ini kan ada di dasar ditipunya dan dasar seorang dan kita juga kan tujuh dasar kita juga kan tujuh ditipunya tahu aja nih ini seorang sudeng ini seorang sembahyang masalah bagawi ada jajamnya bebas banget gitu tak apabila kadang maka ikam tertipu apabila sampai lawan pikiran-pikiran dia tadi tertipu sudah artinya bagawi kelihatan mata aja pada suki apalagi ikam bayar dobol anunya tipuannya mana tertipu kata-kata bude tertipu nangka dua pulang mahayal sesuatu nangka ada pasti dunia ini kan pastinya ikam dapat duit hari ini belum tentu duit itu bergana bisa dihilang dan dikurang itu urusan dunia jadi di sini kayaknya aja apabila urusan akhirat bergembira apabila urusan dunia jangan terlalu senang kenapa urusan dunia itu kayak apa aja banyakkan duitnya habis jual gawian akhirat sekecil gawian akhirat ini ada bekasnya kena ada kalanya bekasnya di dunia dan ada kalanya bekasnya di akhirat di akhirat ini maksudnya imbang ika meninggal inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra sekali ika mengalih menggawi dunia menggawi akhirat di dunia juga ika dapat hasil dan sesudah ika wafat ika mendapat hasil dua hasilnya kalau ika menang dunia ini kepikiran hasil sudah kada dapat di dunia kada dapat dunia kada berduit juga hasil kada mati pulang dihitung apa hitungannya surah Fatimah pulang seperti ikam hendak ke pasar Hanyar anggap ada taksinya apabila ada taksi dari sini ke pasar Hanyar ikam kada perlu lagi takut tinggal buat aja mbak buat sediakan duit pasti sampai
Maka ikam tahu orang meninggal itu tujuannya kepada Allah, gulingnya lawan Allah. Nah, kenapa hendak meninggal sampai timbul urusan dunia? Jadi timbul pada waktu hendak sakaratul maut, timbul urusan dunia, lagi hidup di jua ikan katujuannya menimbulakan neta, apalagi pada waktu hendak guling. Sedangkan ujar Rasulullah, an-naum akhul mayit, guling itu saudaranya mati. Apalagi nak guling lagi hidup nih, belum mati lagi hidup nah, tiap malam memikirkan dunia, awaknya sudah mengoler nah. Ajal dunia esok gawe sejam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam, 6 jam. Okan dapat gawe selalu. Ya tapi kalau awak kalau dia lagi di dunia ketujuh nak kayak itu matinya, nak mati karena dia pasti timbul urusan dunia. Nah, pada waktu sakratul maut timbul keingatan kayak apa rumahku, mau aku mati, uangnya enggak. Nah, enggak keingatan rumahku kayak apa, mau aku mati, diambil orang. Nah, timbul ini mati, timbul solo khatimah kan, asalnya. Karena Husnul Khotimah dari sini nah ke pasar Anyar, mau ikam tahu taksinya, taksi pasar Anyar, ikam sediakan duit, ini bapak buat di taksi pasti sama. Berarti tujuannya pasar Anyar. Orang meninggal dunia tujuannya kembali kepada Allah. Kamu nikah pada waktu sekardar maut dunia nggak pikir, lalu arwah ikam ini tak kasar terpenjara jadinya. Makanya orang meninggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang membacakan orang pengumuman ayat tak, pengumuman kifayah kan tak. Orang meninggal dunia orang pengumuman innalillahi 3 kali mengucap. Kenapa 3 kali innalillahi wa inna ilaihi raji'un, innalillahi wa inna, itu mengatakan kita. Walaupun tukang baca ini ada ingat atau ada tahu, punya tahu baca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengah malaman aku pulang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tengah malaman kita. Walaupun nama baca ini kada kalau tahu baca aja, kita nama ndangannya paham artinya. Nama meninggal itu awaknya tadi rohnya nama meninggalkan dunia adalah kita nama meninggalkan dunia, kita nama meninggalkan dunia, kita meninggalkan dunia menuju Allah, menuju hadirat Allah. Bukannya kita, bukannya dunia yang meninggalkan kita. Dunia ini pada lawasan kayaknya ikamnya lagi batuha, artinya jadi banyak. Jadi ujar ulama mau makan innalillah, sungguhnya artinya siapa mati, artinya nang mati itu rohnya keluar, ada lagi dalam awak. Sama dari orang berbuat taksir. Kenapa jadi kepasahannya mau taksinya pasti sampai tujuannya mana pasahannya, karena perlu lagi tanya ini berapa buat duitnya sediakan ongkos sampai ke pasahan, sampai ke pasahannya sudah selesai. Dan tujuannya apabila naik taksi pasahannya sampai pasahan pasti sampai kayak tujuan orang mati tujuannya lawan Allah. Tapi apabila sakaratul maut timbul satu aja urusan dunia di kepala, maka matinya suul khotimah. Makanya saya ibu sehari nama 10 aja nama bawa iman sambil 990 sisanya mati secara Islam.
Bedanya apa? Orang mati Islam dua mati iman, orang mati beriman ingat pada waktu sakratul maut ingat lawan Allah. Orang non Islam ini lagi hidup sembahyang puasa apa ini, tapi pada waktu akhir umurnya ingat kada ingat lawan Allah timbul urusan dunianya. Dan disebut barang siapa telah berhimpun atas Allah dengan bujur tawakalnya dan suka pada yang kepada Allah dengan janji-janji yang sebenarnya. Contoh, siapa yang berhimpun kepada Allah, artinya kayak ini sudah tahu bahwasanya dunia ini tempat duka cita, dunia ini tempat hina, artinya dunia ini tempat duka cita. Bapak aku baik hemat tapi pikir bukannya baik hemat ada begawi itu urusan siang, ini kadang malam, maka pikir ya begawi esok aja belum tentu hidup, maka memikirkan dunia. Orang yang wujud, barang siapa telah wujud inya lawan Allah, nah itu sudah wujud lawan Allah, yakin inya lawan Allah. Yakinnya apa? Allah inya yang memberi rezeki, Allah yang memberi kehidupan, Allah yang memberi segalanya. Yakin nantinya. Apabila sudah yakin disuruh bujur-bujur bertawakal ini menyerahkan urusan lawan Allah. Artinya gawiannya dibujuri, nah itu tadi. Ilmunya dibujuri, ilmunya tahu hanya beramal. Jadi ada tawakalnya ada dua. Satu, ilmunya dituntut, timba ilmu dituntut hanya diamalkan. Contoh, orang anak sembahyang belajar ilmu sembahyang dulu, timba sudah sembahyang inya belajar, lalu inya beramal, diamalkannya ilmu yang belajar sembahyang, nah itu tawakal amalannya pada ilmu syariatnya. Dan tawakal pada ilmu hatinya, ulang. Orangnya tahunya, inya tahu bahwasanya keseluruhan yang ada di dunia ini, urusan dunia, urusan akhirat, urusan agama dan urusan apapun itu, kesemuanya itu di bawah kuasa Allah. Lalu inya setiap kali apa-apa, inya hatinya selalu diingat akan Allah. Ini tawakalnya orang ilmu hati dan tawakalnya orang tauhid. Kalau tawakal syariat jangan beramal muka ada ilmunya. Al-amalu bila ilmin mardudatun la tuqbal. Siapa aja beribadah, beribadah apa kata muka ada tahu ilmunya, maka amalnya boleh tak boleh lawan dirinya, artinya kalian terima orang. Bayang tapi kada belajar, kada tahu namanya rukun fi'li, namanya rukun qauli, namanya rukun qalbi, namanya rukun hayat, namanya rukun af'al, cara berdiri kayak apa, cara rukuk kayak apa. Nah ini tawakal pada ilmu syari, pada ilmu fikihnya bujur-bujur ilmunya hanya diamalah kan. Tawakal ngaranya pada fikih. Kalau tawakal pada hati beda. Tawakal pada hati ini fikihnya sudah menjalani, sudah fikih itu sudah gawiannya sudah. Apabila berwudu sesuai fikihnya dah, bayang sesuai fikih dah. Mbak itu pulang setiap amal ini hatinya selalu ingat lawan Allah yang membantunya. Nah ini tawakalnya orang ilmu hati dan tawakalnya orang duduk di tauhid. Bapak sambil pagawi sambil nonton TV, keingatannya tuh bantuan Allah tuh.
Setiap punya bagara bantuan Allah. Ini orang duduk di tauhid. Kalau orang yang duduk di syariat, menggujuri amal nak kelihatan, hanya paham, hanya digawe, hanya digawe ilmu yang diketahui. Kalau orang di syariat, itu, kalau orang sudah di tauhid dan ilmu hati, pikir itu sudah gawian hari-harinya. Bakas belajar itu hanya belajar, kalau diamalkannya ibadah malakannya hatinya pulang. Setiap bergerak sedikit tadinya awaknya, matanya, telinganya, apa kan yang didengarinya, apa kan yang dilihatnya, bina kayak turun masuk ingatannya bantuan Tuhan. Ini orang tawakal, orang duduk di ilmu hati dan ilmu tauhid. Ini nak bujur dua-duanya. Artinya sudah urusan lawan Allah, mentau sudah urusan lawan Allah, kenapa jadi malam kita memikirkan pikiran nang sesuatu nang kada kakal pulang. Jika memikirkan gawian, jika dapat gawian aja duitnya paling sebulan, kalau sebulan habis juga. Bingung pula mencari gawian bahasa. Coba menyalita dan Allah atau pikirannya lawan aturan Allah atau lawan hukum syariat. Kada terguling bahwa sembahyang 2 rakaat sesuai ilmu yang belajar, sembahyang belajar berwudu tak malakan, termasuk itu tawakal sudah tawakal pada syariat dah. Belum lagi karena itu tawakal pada ilmu hati dan tawakal pada tauhidnya. Duduk baraba siang malam, bagawika sambil apakah pikirannya ini kada lepas ingatan. Setiap apa-apa ingatannya bantuan Allah. Ini orang tawakal di situ, duduk di tauhid. Kalau tawakal di syariat, ilmunya dituntut lalu diamalkan. Nah, tetap tawakal di syariat, pikirannya tawakal dipikirlah. Apabila beramal kada sesuai ilmu, nah itu yang tawakal kita. Sedikit lagi. Apabila sudah tahu jasirin bahwasanya urusan akhirat ini nang baik benar, mbak ikan mati karena tujuannya kemana? Allah awak ke dunia, roh kembali kepada Allah. Belum mati ya wayahnya nak itu sudah nak kuring, kada mau tak kuring mata bodoh supaya mengamalkan tawakal pikir bodoh bos sembahyang baca Quran apalagi pulang tawakalnya nenek lawan tawakal tauhid sambil berwudu kada terguling mata berwudu. Setiap kali berwudu membasuh muha, basuh tangan, mengangkat tangan, ini menggusuk muha. Setiap bergerak ingat bantuan Allah, ingat bantuan Allah, ingat bantuan Allah sampai tutup. Itu pulang sembahyang sunatnya, pulang setiap kali anak mengangkat setiap kali anak bergerak ingat bantuan Allah. Baca ini ingat, sebelum membaca ingat ini bantuan Allah. Mati. Lalu akhirnya di dalam hati ini ada lagi pikiran dunia lah. Nah, itu ada lagi pikiran yang lain. Ya, kita kadang dunia menjadi-jadi dalam hati dan pikiran. Nah, subuh, sholat, buring, ya ada subuh lagi bangun. Ada pikiran dunia, jangan dipikirkan buku, jangan dipikirkan gugur duit. Ayo, mahayal. Gugur duit juga ya habis juga. Kenapa? Bayar utang. Utang baras di warung, utang rokok habis. Anda tonggot pulang habis. Batingan bahak kana kenapa ini ikam mati lawan pikiran ikam siang malam. Namun siang saja masih mending karena siang urusan pegawai, malam sampai malam urusan guring. Hak mata pulang ikam juga. Maka malam jakanya malam pegawai kau orang lain hayal. Mun pegawai kau orang lah. Ini hayal mah ditilam. Jakanya kada ditilam, ayo jangan mahayal. Mun ditilam tuh berarti guring disuruh. Iya, dibawa juga pikiran dunia, kasihan anak-anak. Kalau orang tawakal dari
Apabila orang sudah yakin lawan Allah, lalu ini disuruh tawakal bujuk-bujuk. Kenapa? Karena ini tahu seluruh urusan itu di bawah kuasa Allah. Ikam hendak apa aja minta lawan Allah. Apabila ikam sudah duduk di tawakal, 2 tawakal atau 3 tawakal, tawakal fikih, ilmunya dituntut, diamalkan. Nah, tawakal fikih, ilmu sembahyang belajar, diamalkan. Nah, tawakal fikih. Tawakal hati pulang beda. Ilmu sembahyang dituntut, contoh ilmu sembahyang, tuntut ilmunya, diamalkan. Sambil mengamalkannya pulang disuruh sobat, disuruh syukur, disuruh redho. Apabila beramal, apabila sembahyang, terima amalkan ilmu sembahyang, jangan ria, jangan ujub, jangan sum'ah. Itu ilmu hati. Karena menjadi nangka itu kita dalam hati, karena kita ini karena apa-apa misalnya. Kita ini kan penyabaran. Nang sabar itu cuma Allah 99 nama, ada ngada sidin as-sabur, nama pemberi sabar. Makanya kita tuh disuruh berdoa, amin ya Allah, berikanlah ulun kesabaran dalam masalah urusan dunia, kesabaran masalah akhirat, kesabaran masalah apa. Kita ini pulang kada kawa syukur, bersyukur kada kawa. Kayak apa aja nikmatnya, apalagi yang kada dapat nikmat, kada kawa bersyukur. Kenapa? Nang kawa bersyukur itu Allah ngaran sidin asy-syakur, la ilaha illa huwa syakur. Tiada Tuhan melainkan Allah, nama ngaran memberi syukur. Lalu kita meminta, ya Allah ya Tuhanku, berikanlah aku nah bantuan supaya aku kau bersyukur lawan pian. Mun ulun kada kau bersyukur, kada kau bersyukur pian juga nama membantu lawan nama